Hnub no ces peb wb niam txiv thiab tus nkauj ntxawm peb kuj yuav pais nram kuv tus muam, kuj yuav mus koom nws, nws nkawd ua ib qho neeb no na. Nkawd ua ib thaj neeb kho nkawd no ces wb kuj yuav npaj yuav mus koom nkawd puag nram zos Xum Xab Maim na. Ces ntuj los kuj los los nag thiab, tiam sis los tsis loj, los me me xwb, caij tsheb cav mas kuj nyuaj kawg. Tab tom ntim tau khaub ncaws npaj no yuav tawm tsheb mus thiab. Nram tus muam npaj npaj lawm no ces tuaj txog peb sab plaws. Nkos sab plaws, ces los nkos thiab tshem khiav tas li tas li ces khiav tag ces ua khiav tau tag. Kuj tuaj txog kiag tus muam thiab yij nkawd tsev, ces nkawd kuj nyob ntawm no na. Ces lub nram no kuj yog tsev qhua, sab pem yog tsev nyob, ces lawv kuj ua neeb ntawm no. Tseem tab tom ua neeb. No lawm sib kuv mus lawm sib ye hais mas, tej no tsaus ntuj nti ntsia nyob yam ceeb sab ntuj nti iab ho. Tej no tsaus ntuj nti nyob tias nrug, nrog txiv nrog nkawm nrog niam nrog txiv nrog tub coj nrog kiv nyob sab ntuj. Tam sim no ces kuj ua neeb nqis, kuj los rau mov noj na, los pib rau mov. Ces pib los rau mov noj na. Ua neeb nqis lawm ces kuj yog tias rau mov noj tag ces txiv neeb na kuj yuav rov qab mus tsev thiab. Nyob deb deb tuaj nyob puag pem Loob Xas tuaj ces maj maj ntshe txiv neeb yuav mus tsev puag no. Kuj npaj rau mov tsuag rau txiv neeb noj yuav mus tsev thiab. Hmo no ces wb kuj los tos kuv tus muam thiab yij nkawd los. Ces hmo no ces wb kuj los pw ntawm txiv Kib nkawd ib hmos. Nkawd, tus muam nkawd yeej cheem kom wb pw tod tab sis lawv ho ua neeb, ces lawv kuj caiv thiab ces kuj tsis xav pw tod. Ces wb thiaj li los pw tom txiv Kib nkawd no ib hmos ces tag kis mam li sawv ntxov pais tsev na. Los txog lawm thiab tsev no lauj kaub tais diav pawg lug no xwb lawm. Cov no yog cov lawv yuav npaj coj mus muag, coj los muag. Mog, Koj da dej tas os? Da dej tas ces nyob twj ywm es me mus pab lawv ua hmo noj. Koj da dej tas los? Mos, los niam. Hmo no ces wb kuj los thaj txwv kij lawv pw no, ces niam tsev kuj los pab ci nqaij os rau peb noj na. Ci nqaij os ntxim qab kawg nkaus. Nqaij qaib los nqaij os no? Nqaij os. Ci ib co nqaij os no. Tsaus ntuj lawm. Cov nqaij os ntxim qab daj rhuv no, tseem tab tom ci ntxeev. Thiab tseem hau ib lauj kaub kiag no, kiag nqaij no qab kawg. Muab tsawb npog rau thiaj li siav sai. Qab kawg twb yog hmo no muaj txiv kij nkawd tus poj xiauj nplog thiab me xiauj nplog nkawd tuaj pab peb ua hmo rau peb noj na. Yog tias tus kij nkawd tus xiauj nplog thiab tus xiauj nplog no tuaj pab teej ntshav ciaj os rau peb noj thiab tuaj pab teej nqaij rau peb noj. Tus poj xiauj rau ces nws los ua ib co ntshav ciaj os rau peb noj, lwaj pees na. Qab kawg. Peb noj hmo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces wb kuj los nrog txiv kij lawv pw ib hmos, ces wb kuj los nrog lawv noj hmo. Kuj ci nqaij os thiab ua nqaij os, ua ke nqaij os thiab peb noj na. Kuj ua txiv kij nkawd tsaug. Tus mus me xiauj nplog no tus los ua rau peb noj na. Kuj noj mov. Peb kuj hmo ke na. Nquag nquag.